sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Un felis felis merdia. Awe nos ta para na dos di augustus. Dos di augustus. Felis merdia nos na tur nos siguidónan ku ta sigui nos via di radio 94.7 i tambe esunnan ku ta sigui nos riba kanal di Telbo shete kuater i naturalmente tambe esunnan ku ta sigui nos riba e plataforma di YouTube i tambe nos Facebook page. Ta un placer atrobe awe ami Marvin Martina ta ei pa presenta abo te den bo kas pa loke ta trata noticia deportivo. Awe naturalmente nos tin bastante noticia kaminda mi a bisa for di inicio Bos di Boneiru ta rònt mundu pa asina tene abo alkanse di tur loke ta trata notisianan deportivo. Awe ta un dia, bo sa awe ta un dia, tabata un dia basta rustig te ainda awe merdia mirando fo'i meinta tur hende ta laborá. Kanti kaminda, hendenan ku ta kuminsá Feliciano for di trempan a lanta bin radio awe pone su kosnan kla pa entretené su komunidat pa loke ta esnan ku ta siguié tur dia di nobo 94.7. Awe, manera mi a bisa, nos ta nos ta bai duna bo katedralnan di notisia pa loke ta trata deporte. I naturalmente tambe nos, manera nos a kustumbrá bo, ku nos lo duna bo un kansion pa bo skucha siniki. Bo mester orea tambe, mester hay un tiki atenshon pa skucha un kansion. Awe e kansion lo bai ta Sopi, Sopi kiko ta? Sopi bora matras. Sopi bora matras. Sopi di bora matras. Nos ta bai pa e kansion pa siña nos bini bèk den un ambiente, bo sa, un ambiente deportivo. Skuch'é! Esey ta sopi bora matras. E e. Ta con e coi ta? Ta ki tipi sopi e coi lo ta? E ta un bon sopi. Awe si. Awe nada mas y nada menos, manera m'a indica fo'i trempan, ami lo tei como presentador y tambe nos tin ta haci control. Feliciano ta ei. Awe ta Feliciano. E ne mi ta bisa portugues no ta bien oye anto. E portugues ta ei. Nos tin tio Eddie, nos ta wardando tio Eddie su yegada. Anto pa asini e ta na caminda pero ainda no. Aha. Ok, nos ta bisa check un rato nos ke manda nos saludo no awe ku bo sa ku un cancion. Nos dam un tiki cancion pa mi manda e saludo na awe den cancion. Nos ta cuminsa manda cancion saludo pa Norma. Norma y tambe Lupe ku ta scucha nos. Sí. Awe el a bisa mi e ta un tiki malu, e tin doló di karganta. Mi a bis'é ke el a bai dòkter, e di, ai, dòkter, dòkter. E di ku mi dòkter Pantomini. Pero un saludo pa Norma i tambe Lupe. I nos ta manda un saludo tambe pa nos muchanan di, nan a mi yam'é GVT, FKPD tambe ku ta skucha nos tur, tur, tur dia. Lucir Soliana, Lucir Piqueri, tambe nos ke manda un saludo pa Amarilis, Um, uh, na mi wak ken mas mi ta kòrda Ruwaini. Nos ke manda un saludo tambe pa e chauffeur di busnan ku ta skucha Bos di Boneiru tur dia di nobo tambe. Roland, sa un saludo pa bosnan i un saludo pa mi koleganan tambe ku ta duna guia tur dia di nobo. Nos sa bin trabou ku ánimo pa asini sigui duna e guia ku ta nesesario, e kuido ku ta nesesario na nos klientenan. I tambe un saludo pa mi amigu i amiganan aya na Rincon ku ta Shalimar, Micheli, Lisandro, Rupierto, Jerome, Josefat. Kumesa, un kordial saludo pa bosnan di mi parti i Dios sigui bendishoná bosnan tambe tur tur dia di nobo. I naturalmente un saludo tambe ta bai pa Eddie i tambe Erika Wati. Un saludo pa bosnan. Ando Cruzita di Bus tambe un saludo, un feliz atardi pa bo tambe. Directamente for di Studio 94.7 Bos di Boneiru Television. I tambe pa tur esnan ku ta sigui nos tambe aya na Hulanda, Aruba, Kòrsou i otro islanan, paisnan riba mundu aki. Laat nos bisa, mi ta kere tin hende ku ta sigui nos via di Asia, Afrika. So awor ki kosnan a bira moderno, dus bo por alkansá tur kos ku bo ke. Si bo ta biba na Afrika mes, na e parti Kongo, si bo ke wak algu ku ta pasa na Boneiru aki, si ta yu Boneiru bo ta, un boneriano bo ta, ku bo ta biba te den Kongo aya, bo por mira tur loke ta pasa aki na Boneiru. Naturalmente bo ta subi riba e plataforma di Bos di Boneiru Television i bo ta subi riba e Facebook, anto bo ta mira tur e programanan interesante ku nos tei pa asina hasi e komunidat aki konsiente riba tur informashon ku ta interesante. Esei ta mi ta kere ta e meta prinsipal pa loke ta trata Radio Bos di Boneiru, informá e pueblo i hasi e pueblo konsiente riba informashonnan i derechonan ku e komunidat boneriano aki tin. I nos ta sigui mesora tambe pa loke ta trata nos programa Deporte. Nos ta bai tin manera mi a bisa diferente informacion, diferente noticia pa loke ta trata deporte y nos tin cu nos tambe Tio Eddie, Tio Eddie a yega ey, e di awe ta keda atras, e ta bini, e por ta un poco laat pero e t'ey si. Tio Eddie feliz tardi. Si, no loke pasa ta cu ta Erika ta trece mi pero ta ora ke caba e trabou so durante e temporada di vakantie ki bo ta cu Crucita no por paso. E tin su otro kesti dus na e ta bai vakantie bien mereci di dje tambe. Ok, Cruzita. Mm, no ta bisa nada we. Erika, bo tambe por a pasa un rato aki na sinki dis dop. No ta bisa bishiti dokter. E tio Eddie a bende un yerba den chiki, mi ta kere e paga tino no. Si yo le bisa na baha mi fo. Pero Erika, bo tin mag di bin un ratu, no kore pa e e e e traktatie, nos ta keda kòrda bo riba esei, ku bo por pasa un ratu tira maske ta un limonada ku un kroket, o no Feliciano? Sí. Kroket di piská. Sí, kroket di karkó. Oh, ora nos ta bai den grandi. Erika, e portugues di e ke kroket di karkó, anto mi ke sa ya. O di kref. Oh, di kref, ya. Tambe, tambe por. Tur loke ta trata di laman, ku pone kroket i sirena mes portugues ki ta kome. Si. Esei ta nos kolega Erika. Dus, awe asi. Esei ta loke ta trata nos kolega Erika. Nos ta, nos ta, nos ta keda pendiente wak kiko ta pasa. Por ta mañana otro mañana. No, mañana no. Dia mi tei, Erika. Pasobra bo no por bin dia mi no tei. Si bo bin un dia ku mi sa ku mi no ta tei, nos tin problema. Nos tin problema, no Feliciano? Bo ta para mi tras ori? Sí, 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 sí. Ok, bon. Pa bo paga? No, pa mi paga no, pa haña. Paga pa bisa mi ta problema pa bo, dus ja, ta problema esei. Sí, nos ta bai sigui, nos ta bai sigui naturalmente ku nos uh, pa loke ta trata notisia deportivo. Nos ta bay duna bo informacion pa loke ta trata e deporte. Mi ta wak mi directeur un rato asina aki pa nos bay pasa riba e parti noticia pa loke ta trata deporte. Nos tin bastante noticia. Nos ta sali habri cu ta firma tres temporada cu AZ Hulanda. Y tambe, ya, nos mira kinan cacho. Cacho tambe nan ta haci o aki algo manera cacho ta haci un tiki ejercicio, deporte, si. E kachónan aya na Kòrsou mester di brigada di kachó pa asina ya. Pakiko eigenlijk bro e kachó ta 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 train su kurpa entre otro. Nos ta bai duna bo tambe pa loke ta trata for di ayera nos a papia di Matthew Sofia den gran forma den mundial na Colombia. E atleta yu di Kòrsou Matthew Sofia di diesocho aña di edat tabata den gran forma ayera na Cali, Colombia. Esaki den kompetensia mundial di atletismo pa atletanan bou di 20 aña. Matthew ku taba ku ta parti di e kompetensia mundial na Colombia den representashon di Hulanda a kore ayera riba distansha di 110 meter ku opstákulo i a logra e mihó tempu Den tur e shete diferente karedanan eliminatorio ku tabatin, e atleta yu di Kòrsou a logra krusa liña final ku tempu di 13.10 sekònde i finalmente a sigurá su pase pa semifinal unda lo e kore awe buskando su klasifikashon pa final. Sin duda un tremendo kareda i presentashon Unda ku tur bista a keda riba e mucha di nos ku a bin ta traha su nòmber internashonalmente últimamente. Pues awor Kòrsou kompleto sigur ta pendiente pa awe tardi dies minüt despues di kuator ora ku Matthew Sofia lo ta riba pista pa kompetí pa Hulanda den semifinal di e kareda ku opstákulo riba 110 meter. Deporte, Bos di Boneiru kompletu ta sigur di otro éksito di un di nos hóbennan deportistanan unda den e kaso aki Matthew Sofia un bia mas lo bai saka kara. Nelson Angela a gana promé edishon di FDOK Rapid 2022. Sala di FDOK tabata esenario pa e promé torneo rápido di dam. Esaki a wòrdu hungá segun e sistema sueso di nuebe rònt. Nelson Angela ku 14 punto a keda na promé lugá. Segundo lugá a bai pa e honorabel miembro di Salon di Fama, Raul Alias ku 13 punto i Carlos Revil ku tabata komandá e promé puesto te den delaste rònt. Ta pèrdè ku Clifton Agata i ta terminá na di tres lugá. E meta di FDK, Fedakor, ta pa hasi e segundo evento di FDOK, e torneo di dam rápido na aña 2023, unu internashonal ku partisipashon di otro paisnan. Un ke otro despues di e eksitoso promé edishon durante di e Siman Olímpiko. Federashon Dam Kòrsou ta gradisí e organisadó FDOK i tur partisipante pa e tremendo torneo. E próksimo evento di FDK i FDACOR ta Kampionato Nashonal ku ta sirbi komo klasifikashon pa Kampionato Panamerikano na Santo Domingo, un ke otro durante di luna di òktober binidero. Tom Derks ku kuater gol pa yuda Atletico Saliña gana 5-1. E futbolista Tom Derks di ekipo di Atletico Saliña a anotá na kuater okashon ayera pa su ekipo. Esaki den kontinuashon di e kampionato di futbòl FFK den e di dos divishon, ora ku nan a derotá Atomic ku skor di 5-1. Tabata partido ku a mira akshon den Stadion Egilio Hato ku a sosegá 3-1. Derks a anotá na minütnan 5, 26, 65 i 90, miéntras ku Redwayne Maduro a anotá e otro gol na minüt di 32 pa ekipo ganadó. Sandy Saintje a salba honor anotando na 53 minüt pa Autenic. UD Tera Kòrá 3-0 riba FC Inter, ku golnan anotá pa Railison Paulina na minüt di 58, Kenneth Kenny Kunst na minüt 80 i Edgar Gachi Cassiani na minüt di 85. E ekipo di UD Tera Kòrá ta gana FC Inter ku skor di 3-0. Tabata enkuentro bálido pa e di dos divishon di FFK ku a mira akshon riba tereno di Stadion Rignald Jean Francisca i na sosiegu ainda no a konosé anotashon. E wega aki a keda dirigí pa rèfri Edsel Demi, kende tabatin asistensia na liñanan di Carolina i De Avila. FFK a studia grabashon i ta pendiente, manera nos a bisa ayera tabata tin un situashon mahoso a sosodé i ya tin diferente gritu, pero ainda no tin nada konkreto. Esaki relashoná ku e suseso di djasabra último, unda tabatin agreshon i bululú formal riba tereno di wega durante di un partido di futbòl FFK den e promé divishon. Deporte Bos di Boneiru a logra tende rumornan ku ya lo no ta indikando na ki kastigunan lo yega. Pero esaki ta sin ku ainda ni rapòrtnan di e suseso ta entregá. Ta pa e tratamentu tuma lugá i pió yega na e desishonnan konkreto. Dirigentenan den futbòl si no a logra pa mira e grabashonnan, unda ya ta tin idea kon tur kos a inisiá i a tuma lugá awor i ta pendiente di e rapòrtnan. Pa asina inisiá ku e investigashon korespondiente. Esei ta pa loke ta trata e situashon ku no tabata no ta un tiki bunita kaminda fanátikonan i no fanátikonan a subi tereno pa asina regla kuenta ku un hungadó di un ekis partido. Redfree Edsel. Demi a dirigí den di dos divishon ayera. Ayera tabata e fecha ku rèfri Edsel a hasi su regreso dirigiendo den futbòl FFK. Ta trata aki di sin duda un di e mihó rèfrinan ku futbòl di Kòrsou a konosé durante di último añanan. Despues di mas o ménos dos aña inaktivo dirigiendo riba tereno, pero tabata traha sí na bienestar di futbòl, entre otro komo komishonado na weganan di futbòl FFK. Demi ta bèk riba tereno, un pabien ta bai di parti Boso Boneiru tambe na rèfri Edsel Demi ku a dirigí den e di dos divishon ayera. Presupuesto versus gastu, esei tambe pa loke ta trata Kòrsou. Un delegado di FFK kende alabes tabata miembro di e komishon ku a revisá e relato finansiero anual di FFK resientemente pa asina esaki por a wòrdu aprobá. A komuniká ku dirigentenan di FFK, miembronan di e direktiva aktual ku ta presidí pa Ramiro Griffith. Esaki tabata durante di e siman ku a pasa unda ku el a dirigí un karta ku algun pregunta. E karta aki tabatin komo tema presupuesto i gastu. Den e karta el a hasi sinku diferente pregunta i ta pendiente pa un kontesta di e direktiva. Ta trata aki di karta ku a logra yega tambe na Deporte Bos di Boneiru, di kual lo a kompartí e preguntanan komo su puntonan di preokupashon. Ku abo tambe komo fiel lektor. Ta trata aki di e siguiente preguntanan kual ainda ta pendiente pa kontesta. Ta bon pa skucha tambe awor aki direktamente kon kiko ta trata e preguntanan ku a wòrdu menshoná. Manera nos a bisa Bos di Boneiru a yega asina leu pa nos por a pone e preguntanan aki tambe riba mesa. E budget ku a wòrdu aprobá, e ta wòrdu mantené komo tal? E promé pregunta ta, e budget ku a wòrdu aprobá, e ta wòrdu mantené komo tal? Di dos pregunta, kon ta pará ku e debe atrasá, debe bieu, ku mester a wòrdu papiá? ku Ontvanger? Di dos pregunta ta, Kon ta pará ku e debe atrasá, debe bieu, ku mester a wòrdu papiá ku Ontvanger? Kaya ta papia di un desgaste di 40.000 dòler pa e biahe fantasma ku tin di bèrdat den esaki. Dus kiko tin bèrdat den esaki? I tin hende ku a wòrdu poné responsabel pa esaki? Dus e di tres pregunta ta, Kaya ta papia di un desgaste di 40.000 dòler pa un biahe fantasma. Kiko tin di bèrdat den esaki? Tin hende ku a wòrdu poné responsabel pa ku esaki? I e di kuater pregunta, e gastu aki, si bèrdat, kiko kaya ta papia? No premirá aki no tabata prosupuestá. Kon i kiko ta bai hasi pa yena esaki? I e pregunta sinku, Lo por haña un kontesta riba e preguntanan aki promé ku e próksimo reunion general? Esei ta e sinku preguntanan ku a wòrdu hasí. I nos ta sigui pa mas notisia. Aruba uche sinku femenino ku 11 gol den dos wega na Tampa. E selekshon nashonal di futbòl formá pa futbolistanan femenino uche sinku di Aruba a logra dos triunfo na Tampa, Florida. Esaki den weganan bálido pa e torneo Concacaf Girls uche sinku den grupo D di Liga B. Hóben futbolista ta fayesé den aksidente di tráfiko. Nos ta mira kinan e hóben futbolista Shureldrick Clayson Joel Ortela, konosí komo Baton, a fayesé ayera den oranan trempan di meinta den un aksidente di tráfiko na Banda Bou. Ta trata aki di un hóben di 16 aña di edat, kende ta miembro di e ala hubenil di e organisashon di futbòl di e área di Banda Bou. E orguyonan di Banda Bou Undeba ku ta miembro di e federashon lokal di futbòl. Tabata algu despues di seis or di meinta ku el a bin pèrdè su bida den un aksidente ku ta tuma lugá riba wèg naar Westpunt na altura di Krakel. E vehíkulo den kual e hóben futbolista tabata sintá patras tabata koriendo den un direkshon di Barber i a aksidentá kontra di un kantor di number. E tabata huntu ku e shofùr den e vehíkulo. E último aki a keda transportá ku urgensia pa loke ta trata CMC Hospital. Deporte Bos di Boneiru ta manda palabra di kondolensia na famia i konosínan di e hóben futbolista i tambe su kompañeronan di ekipo i demas miembro i dirigente di e organisashon di Undeba. Tambe palabranan di pronto rekuperashon ta bai pa e shofùr di e vehíkulo. Nos tin mas notisia pa bo. Royal Scorpions ku otro viktoria riba Firebirds. Esaki ta pa loke ta trata Faisal Girigorio a drenta di revelo ayera den e di ocho inning i el a tuma dos kareda entre nan un home run di Jobs. Scorpions ta gana Santa Rosa 8-7 den Rocky Leagues. E kampeonato di Rocky Leagues a kontinuá ku su weganan den e parti final aki di kampeonato 2022 kaminda den e wega di hopi emoshon. Finalmente ekipo di Royal Scorpions ta derotá Santa Rosa Indians ku e skor di 8-7. E pitcher di Royal Scorpions ku a logra wanta e wega na finalmente su ekipo gana di Santa Rosa ku skor di 8-7. Richendly Bazoer pa tres temporada ku AZ ta aya na Hulanda tabata un inisio di e siman aki den kurso di dia di ayera ku dirigentenan di e ekipo di AZ via un kanal ofisial a anunsiá yegada di nan hungadó nobo. Ta trata aki di e mucha di nos Richendly Bazoer di 25 aña di edat. Bazoer. Te ku temporada tras di lomba tabata hunga den ekipo di Vitesse den e Eredivisie di futbòl na Hulanda. Tabata na final di e temporada tras di lomba ku su kombenio ku Vitesse a terminá, unda ku tabatin diferente rumor pa ku su futuro. I nos ta sigui tambe pa loke ta trata Shamir Treymans ta sigui deskatá den biar. Federashon Biar Kòrsou resientemente a organisá otro tremendo aktividat. E bia aki tabata un torneo disipliná di straight pool ku a konta ku partisipashon di dieseis partisipante. Isenia i Cooks a anotá pa Vespo ganá den Bonaire Day Cup, di kual ayera tambe nos a duna di konosé esaki. E futbolistanan oriendo di Boneiru, nos isla stimá, Christopher Papa Isenia, kende ya no mester di ningun intrukshon, i Hendrickson Cooks, kende tabata ku Indekor den di dos divishon di futbòl FFK a anotá pa Vespo. Esaki den wega bálido pa Boneiru Day Cup 2022 na Boneiru, unda nan a gana i eliminá Juventus ku skor di 2-1, despues di tabatin ventaha di 2-0 na Sosiegu. Vespo awor lo topa Young Boys den e semifinal dia sinku di augustus binidero. Mañan djarason dia tres di augustus 2022 Estrella i Arriba Peru lo lucha pa topa Real Rincon den e otro semifinal ku ta programá pa hunga dia shete binidero. Tambe nos tin mas noticia pa loke ta trata noticia internacional. Cristiano Ronaldo ta bandona wega. Esey ta fastioso, fastioso Feliciano. Mi ta kere, mi ta kere pa fama ke tin. Si, pero laga nos ta hopi sincero cu otro. Nos ta ban duna bo informacion. Mi ta kere pa hecho cu bo tin fama, bo mester ta un un role model pa e futuro, pasobra nan ta wak riba bo, sigur sigur. Anto, lamentablemente, ok, lamentablemente nan a kuminsá, di loke nos haña di informashon aki, nan a kuminsá asina aki, bisando, e portugues estalar di e ekipo di Manchester United, Cristiano Ronaldo, a bandoná Old Trafford promé ku e wega di e ekipo di Manchester United entre ekipo di Rayo Vallecano a finalisá despues ku el a wòrdu supstituí na tempu di sosiegu. Esei ta loke ta pasando pa loke ta Cristiano Ronaldo. Jacob de Grom bek den akshon awe. I tambe nos tin Julio Rodriguez riba lista di lenshonado. I mas notisia internashonal pa loke ta trata Luis Castillo lo debuta kontra Yankees. I tambe Christian Eriksen mi por a join Man Unit tres biaha. I pa loke ta trata tambe ex dirigente di F1, kon nos ta lesa esaki, Michael of Michel Masi a risibí menasa di morto. I Mike Teunissen ta bandoná Jumbo Visma despues di seis aña. I pa loke ta trata aya na London, Fernando Alonso lo remplasá Sebastian Vettel otro aña. E konduktor spañó di Fórmula un, Fernando Alonso, ta esun ku ta remplasá e legendario konduktor aleman Sebastian Vettel otro aña den e ekipo di Aston Martin. I na esaki ta na Birmingham. Ekipo australiano ta kibra rèkòrt riba kuater bia 200 meter liber. Ekipo femenino australiano kuater bia 200 meter estilo liber ta kibra rèkòrt mundial. I asina nos a duna bo parti di e notisianan ku nos tin. Nos tin mas, nos tin sigur, nos tin mas. Presidente di FFK Ramiro Griffith kastigu bida largu sin por wak futbòl pa fanátikonan envolví. Esei mi ta kere ta loke ta trata e situashon ku tin pa loke ta trata futbòl. Nos ta bay ta duna bo un tambe tòg un tiki informashon pa loke ta trata esaki. Relashoná ku e suseso lamentabel ku a tuma lugá kasi na final dje wega di futbòl di djasabra último entre Victory Boys i Inter Willemstad, Bos di Boneiru a tòg logra haña algun informashon ku e presidente di FFK, Ramiro Griffith. E presidente ta indiká pa loke a sosodé i ta papia riba e posibilidat di kastigu di bida largu pa e fanátikonan enbolbí. Griffith ta trese dilanti ku e loke a pasa ta algu hopi doloroso pa futbòl di Kòrsou atrobe. Pero, no opstante e insidente, FFK lo sigui positivamente padilanti. E presidente a asentuá ku e insidente ta inapseptabel i FFK lo hasi lo máksimo pa e fanátikonan ku a subi tereno i tabata parti dje insidente haña suspenshon di bida largu, segun e máksimo dirigente di futbòl aki na Kòrsou. Esaki ta enserá ku nunka mas nan por bishitá ni un wega ku ta kai bou di FFK. FFK lo tuma e medidanan ku mester tuma pa loke ta trata e bringamentu ku a tuma lugá. Huntu ku esei lo purba pa stimulá fair play entre ekiponan segun Griffith. Esaki ta asina purba na konsientisá tur hende rondó di futbòl pa baha e violensia den stadion. Ramiro a enfatisá kon doleroso e loke a pasa den fin di siman ta. E presidente di FFK a bisa ku esnan envolví den e suseso no sa kuantu nan ta perhudiká futbòl en general aki na Kòrsou. Ku e tipo di kosnan aki futbòl por pèrdè posibel spònser i òf instansianan interesá pa yuda engrandesé futbòl lokal. Pa e motibu ei FFK lo baha ku man duru riba e fanátikonan ku tabata parti di e suseso lamentabel den fin di siman. Esei ta informashon ku a bini for di e presidente di FFK pa loke ta trata señor Ramiro. Selekshon di Reino ta kuminsá prepará pa World Baseball Classic Kingdom Series aya na Kòrsou lo ta parti di e preparashon. Tambe nos tin stadion di Rif praktikamente kla pa regreso di beisbòl. Esei ta palabranan di Shadrick Magdalena, presidente di Febeko. I tambe nos tin eksitoso Yulin Reis di Keur Sailing den siman Olímpiko. I pa loke ta trata Kòrsou tambe Nair Yamanika rumbo pa The Kings Academy pa na Tennessee. I esei tambe ta un notisia basta positivo pa loke ta trata e hóben Nair. Tera Kòrá i Saliña ta sigui bringa p'e promé puesto. Esei ta e notisianan ku nos a tin awe. Katedral di Informashon Notisiero pa loke ta trata nos Katedra di Informashon. Nos ta dis bini bèk asin'iki pa nos sigui, bo sa, pa nos papia un tiki par di kosnan ku ya. E ta asina yen ku e no por tene. Diferente kosnan ku bo trese dilanti ta hala mi atenshon i ku sigur bo bisa esun di parti Cristiano Ronaldo ei. Unda pa prome biaha ke kos aki ta pasa ku Cristiano Ronaldo Tonteji. El a hasi. No, ta mi primer. Si, unda nada, e e ta keda pa ami e ta keda un di mihó futbolistanan ku mi a konosé te ainda. Pero, si, i loke ta pasa ta ku ne mi no ta komprende por ta mi ta kere. Bo sa tin hopi ya hopi stress, hopi cambio di ekipo tambe, anto esei ta pone cu tin un hungador lo ta reacciona. Si no mester ta asina, si un hungador di taya mane Cristiano mi ta kere ke mester por domina su su emocionnan mas tanto. Anto su el a pasa ta el a haci un gesto contra di un mucha laga bisa cos, anto e mucha a esei tabata un cos contra di e mucha masha fervelo. Y den e caso ke mi ta kere dor cu nan a cambiel. Nan te kos ei, so tipo e hungadónan asina i nan ke hunga te na final. Nan ke, si nan haña elekshon nan ke sigui. Anto e ora e ora nan a nan a kosa e ta e ta rabia mas o ménos. E ta rabia i no ta sinti e bon, ta bisa el a kere lo abandoná e tereno tambe bai, pero tin otro biaha tambe tin susesonan por ta loke nan ku entrenadornan ta bisa ku ta kai nan na e grado, pero bo mester por dominá bo mes riba e tipo di kosnan aki. Anto pa bin bek riba e parti tambe kaminda bo ta e parti di atletismo tambe ku nos ta bisa e mucha hòmber yu di Kòrsou ku ta kore pa Hulanda. Mi ta hopi kontentu den e parti aki pasobra dor ku e parti di ku nan ta bai Hulanda ku nan ta deskatá bou di e e bandera hulandes nos mes ta orguyoso ku ta nos hóbennan pero nos kòrda tambe ku nos mester traha riba esaki pasobra Nan por a desaroyá serka nos tambe, pero e problema ta ku hopi biaha nos ta pone atenshon tambe riba tur deporte. Tur deporte ta haña e atenshon nesesario nan mester i un kos ku mester sigur den deporte i tur kaminda ta sèn. Bo mester tin sèn pa bo por haña e akohido i ke un koredornan òf deportistanan por destaká. I Hulanda duna nos, bo bisa nos deportistanan Hopi posibilidat, tantu den futbòl, atletismo, de bo bisa den vòli, den den riba tur tereno mes. Pero segun atletismo ta algu ku mi mes a hasi den mi temporada, anto dor di mi mes prestashonnan i hasiendo tur esfuersonan zowel finansiero komo kosnan riba mi propio kuenta, pero semper mi a presentá bou di e nòmber di Boneiru. Mi mes tabata druk mi mes flenena ku kosa. Mi a kore diferente kaminda ku ya mi no ta konosí asina pasobra nunka mi no a bini bin hasi propaganda di kosa. Pero ami ta un persona ku a kue medaya di oro den kampionatonan laga bisa kosa di marina kampionskap. Dus koriendo kontra bisa un koredónan di Hulanda di Ui, tempu nos tabata Antillas ku tur e kosnan ei. Pero nos oye na liña? Sí. Nos tin un oyente na liña. Feliz tardi. Ah, feliz tardi. E lokante e loke Eddie ta bisa, nos tantu di Kòrsou ni Boneiru nos no por kore bou di nan bandera mas. Kimen di nos tin kore bou di bandera di esei politikonan ku a kibra Antillas No a regel koe, enton ku dirigentenan no a regel koe pa kota. Aruba so por kore pa hendenan trende si un hende di Kòrsou bai kore pa Aruba òf un hende di Boneiru bai kore pa Aruba, pero Boneiru ni Boneiru ni Kòrsou no ta rekonosé dor di Olympische Comité. Kende nos niun koredó por kore ni su hende ta p'esei nan nan tin bai kore sea kis pa Aruba òf Hulanda. Kende Mi sa ki dia nan ta rege koe, pero nan a kere di rege, pero awe mes e koe a sali, Geoffrey pone, Geoffrey Goede a bisa ku un tristu ku Kòrsou ni ni Boneiru por kore pa Boneiru. Ni por kore pa pa e e deportistanan por kore pa ni pa Kòrsou ni pa Boneiru. Ok. Dan, sí, danki. Mi ke dis agreda algo cerca, mi ta corda na prome cu of nos ta, sí. Nos ta corda na prome cu nos a yega dies dies dies, nos tabata carga un bandera asina bunita cu yama Nederlandse Antillen vlag. Anto na momento cu cualke un di nos yu di teranan den Caribe aki bay haci pa loke ta trata deporte, nos tabata carga e bandera cu tin e color cora, blanco cu blauw cu e sinku streanan riba dje, cual ta e e tabata seis, un a cay afo y nos a pone sinku. Ok, ora nos yega na dies dies dies, e partidonan pa loke ta trata na Kòrsou ku ta kere mira nos outónomo den Reino manera Aruba, pero no a regla tur kos manera Aruba a regl'é. I naturalmente nos ta haña nos tin ku bai karga bandera di Hulanda. Pero tin un kos si, esaki bo ta mir'é. Na momento ku mi opta, mi ta kue un voorbeeld, mi tin diesocho aña, diesshete aña, mi ta opta pa bai studia na Hulanda no. Bo ta kere ora ku mi kabi studia, e hulandesnan ei ta duna mi e oportunidat pa bisa ku mi ke bin bèk mi lugá pa mi traha pa Kòrsou? No. I e ta mesun kos ku deporte. Kòrsou no tin sufisiente sèn, mi ta kere ta na Boneiru tambe, no tin sufisiente sèn pa manehá e hóbennan aki na Kòrsou. Si no nos lo a kore bou di nos mes bandera, nos lo a bisa oke, deporte nos mes ke finansi'é i nos tin e maneranan pa hasié. Pero dikon nos no ta bringa p'e? Pasobra nos no por mantené. Esei ta e problema di Kòrsou. No por mantené. E hóben ku bai kore na Hulanda no. Hulanda ta pag'é tur luna un sèn meskos ku nos ku ta traha. Kada kareda ku bai, spònsernan ta invertí i na momentu ku e gana òf no gana tin un bedrag mará p'esei pa e por sigui biba di dje, pa e por sigui train. E coachnan ku tambe mester di sèn pa hasi nan trabou. Dus tur e konei tin un bedrag mará na nan. I ta p'esei mayoria di nos hóbennan ta opta pa bai Hulanda òf kualke otro pais ku sí ta duna nan e benefisio ku nan mester. I tin ku no ku no por bai ni e paisnan i nan ta keda hasi nan kosnan gewoon akinan i destakando nan nòmber na modo di bisa pa ku nan pais di e manera ku nan por. I mi ta kere esei ta netamente un bon kos pa nos sera kuné tambe, ku nos mester kuminsá ban fiha riba nos mes, ban wak kon nos ta sali hiba e lugá aki dilanti. No Kòrsou so, pero Boneiru tambe shonnan. Tur dia di nobo nos mester kuminsá pensa i pone hende ku ta dispuesto pa saka Boneiru su nòmber dilanti. No tene miedu di Hulanda, no tene miedu dje blanku i no tene miedu dje pretu. Un futuro nos tin y esey nos tin cu bay p'e. Danki, feliz dia y nos ta ban sigui p'e esunnan cu ta, bo sa, lef nos tur dia di nobo pa asina haci e programa aki posibel. Chao pescao. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng anterior pa riba anterior pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka Long paso Long ta bende bon barata Long ta bende bo mesa kamara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku Long ta bende tur midi di tayer pa seka Long y lo keda kontentu Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe, di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, su, su Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, un por aki den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantor di number rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe! Na nòmber di Loteria Spavo Real. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos tin zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fabrica di bloki Valentina, bloki pa bloki tur bloki ta bloki. Bloki cuatro, bloki seis, bloki ocho, nos ta papia di fabrica di bloki Valentina. Cabecia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fabrica di bloki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, Pero cuidao pa bon brua perde placa, paso esun cu ta bende bloki ta esun cu e bay Balentina, e bay di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, ta nan cu bo ta cumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi scol na mela casa cu webonan di winta dushi, pero mas cu claro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Busca nan den tur bon tienda, den tur bon supermercado. Aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubidá ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment, na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y bentana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Qui ter rumannan ta warda bo, claro, na Caya Corona pegá cu Tung Fong Store. Y Tung Fong Store, bo mester, bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester cos pa bo haci bo cas bunita, Tung Fong Store mas cu claro. No lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe, nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe Tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose, oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Ofisina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa ofisina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bon por keda sin dal of purba bo suerte den e ofisina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving desk, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental, Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, pouwis, tur na Kria bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria bon tin hopi. Pi kuminda pa bes saka kabi yega na Kriabon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush así, e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefòn shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I malas yu nam sa eet ai malas di lekkere pizza di bami en di roti oh God zeg oh di moxi moxi ayayay dushi mes ambo munda na malas yu nam sa eten ya mitad di djesdos nan ta cuminsa bo por yama tambe i order bo bami nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadomingo. Union Mini Market, nan a ricibi fruta i berdura fresco ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke kome dushi, bo kome sabroso, mira ki amo, ba kansi kome pan den oranan di atardi, bo ke kome un bon pork chop, bo ke kome un bon lomito, mira ke mi ta rekomenda bo, bo mes sa nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su kumindanan, masha dushi mes e ta kushina mes. Anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni cu su cumindanan suculento ke ta bende pa bo. Net ora bo lora asina gine busto di Caya Betico Cruz enanan caminda ke busto ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su garoshi para trempan mira aki den oranan di atardi cla pa sirbi bo. Mmm suculento Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry, Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba, no mira ku Ay, esta un oló, ambo, esta dushi. Mane un oló y perfume ta bin for di e container ey. Loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñamento di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan cu tin aki na Boneiru cu tin casalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Parate kieto, ambo. promé di ougùstùs ta prohibí pa bende òf regalá bakinan di foam di kuminda. E prohibishon aki ta konta pa tur hende na Boneiru ku ta bende òf regalá bakinan di foam di kuminda. Rechasá foam i huntu nos ta sòru pa un Boneiru liber di plèstik. Esaki ta un mensahe di Entidat Públiko Boneiru. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars dos di augustus. Asina ya caba nos ta comiendo e di dos dia di luna ocho. Tempo no ta para ketu. Ayera hopi reaccion cu e tema cu nos a trece. Cuanto aña bo ta biba en realidad si bo tin ochenta aña? Cuanto en berdad bo ta biba efectivamente? Nos a yega na 36 aña, anto pa colmo, ora bo biba 36 aña si bo ta mara na cos cultural pa atende cu otro hende, deportivo, sindicato, bo añanan efectivo a bira 18. Desde esey ta pa hende a cuminsa comprende, no kere cu bo ta hopi importante den e mundo aki. Ok. Awe nos invitado ta Kervin George ku ta direktor di ZJCN. Mi si ku ta bon no? Zorg en Jeugd Caribisch Nederland. E tabata ZVK antes. Kervin bon tardi, bon bini. Invitashon i bon tardi pa bo tambe. Mi ta kontento ku bo ta ei pasobra henter e asuntu di enfermedat, kuido ta keda semper un punto di preokupashon di kualke pais. Korekto. Unu. Pasobra e ta un derecho fundamental di hende pa tin acceso na cuido y di dos e ta super costoso of e por ta super costoso. E por, ya. Entonces, Tin su gastonan mara na. Correcto, abo usa pa nechi, tin su gasto. Ok. Dies aña ZVK, dies aña Seguro General di Malesa accesibel pa tur hende cu ta residente cu tin nan kaartje por mustra. Tin evaluashon kon el a bai? Kon el a desaroyá? Kon. Sí, ya tin, awor ke diesdos aña. Diesdos aña, Ya dies aña mas, anto nos a kuminsá, si mi den bai wak bèk, a kuminsá hopi, manera nan ta yama e palabra, pragmátiko. Pasobra e seguro ku tabata tin e temporada ei, bo sa mihó ku mi ta un tiki mas for di land, un tiki di cover. Si, tur ta ta parti den otro. Bo ta tin SVB, bo tin BZK, bo ta tin karchi. Ku tin karnet, ku kiko todo. En despues ora el a bin. Bo por bisa ku TSSD a bin purba di trese e kos huntu hasié un kos sólido. Anto a kuminsá ku lokual mester tabata tin, punto, bases. Anto despues bo por bisa for di 2018 nan aki e manera bo sa e legislativa terughoudendheid ku tabata tin esei a kuminsá disminuí un tiki pa nos duna e kuadronan mas mihó. Di 2018 pa awor aki tabata tin por ehempel nos RASBES, Regeling Aansprakelijk Zorgverzekerings Zorgverzekering, a haña aki aya un par di aanpassing. Anto esei tambe nos ta trahando riba dje regularmente den sentido ku nos ta tuma tur señal ku nos a haña pa wak bon kiko nos tin ku bai deal kuné e siguiente aña ku ta bini. Sa tin bia bo ta mira ku ta un kos duidelijk, otro bia ta un kos no ta duidelijk. Anto nos ta purbando for di VWS di kue tur e aspektonan di den komunidat pa wak kiko nos por hasi nos tambe komo VWS pa sostené e sosiedat den e situashon ke ta awor aki. Ok, ta bon pa promé sigui pa bo splika e struktura pa nan komprendé ku bosan ta un Oficina cu ta ehecuta un maneho di un ministerio. Correcto. Osea, no ta e ministerio mes. Bo a comprende. Bon, ya, esey ta e problema. Pasobra, ya, mi sa con mi a explica kinan con e cos tin cada di otro bon bon, pero e ta un tiki, un tiki di tur dos, wak. Te ku 2019 tabata tabata tin ZVK los, pasobra e tabata kai for di Ministerio di VWS si, pero specialmente for di Directorado di Internacionale Zaken. Oké. En bou di Directorado di Internacionale Zaken tin masha tantu dossier ku nan tabata bezig kuné. Nos, of ZVK tabata un dossier. Un di nan. Jeugdzorg tambe tabata un dossier. Pero ki bo ta mira ku tur dos ta kai bou di mesun direktorado, anto nan ta riba mesun gebied, bes. Ami komo temporada mi tabata direktor di Jeugdzorg, mi tabata tin akseso na internationale zaken. Pero na bo ehèmpel ora nan tin sierto seminarionan òf kongresonan, kasi nunka ta bai over di Jeugdzorg. Pasobra bo ta habo ku e hendenan di Genève, di New York, ku ku embasada, ku kiko, tur e tiponan ei, ta kos hopi mas polítiko tabata tuma lugá, anto eseinan tabata hopi biaha lokual tabata tin E prioridat over di jeugdzorg hopi bia den jaarplan ta un un zin bo ta mira. Mi temporada mi no ta sa kon tabata bayendo ku ZVK pasobra mi no tabata einan. Nan a e direktor di Internationale Zaken, Herbert Barnard en den temporada ei a ripara e situashon. Di un manera of otro mi sa por el a mira luz, anto el a bisa, hey, e koke no ta sinki. Sí, pasobra nos ta papiando si di en total ongeveer 23 mil hende temporada ei, ku nan ta responsabel di dje, anto nan no tin tur lokual ta nesesario pa deal kuné. E ora ei na VWS nan a bisa nan wanta kon nos por hasi koke, anto nan a bisa ok, nos a bin ku un direktorado nobo. No, no un dossier, un directorado nobo. Antes e bira e directorado di zorg, di ZVK. Sí. En jeugd, di jeugdzorg. Ku ta kai bou di mesun um, ministerio, ministerio anto riba mesun tereno, bes. Anterior e, e director di Internationale Zaken a decidi di laga Internationale Zaken los y bira director di e directorado di ZJCN. Zeta Bernard. Zeta Bernard. Porque como de nombre. Correcto. Pero, pero e funcion Sí. ta un funcion nobo. Sí, ta un funcion nobo. Un directorado nobo, funcion nobo. Anto ami e rei temporada ei ya m'a tuma e net m'a tuma e e takennan di Angel Bermudez over. Sí. Mi ta director di ZVK, pero den e constelacion nobo e rei ta bira hoofd di zorg. Oké. Cu ta mesun mesun trabou pero cu un otro nomber ya e por pasa den e directorado di ZJCN. Oké. Anto e rei cos leuk ta bin ku den e direktorado nos tin ku traha pa traha maneho. No tin niun, kasi niun direktorado na Hulanda ku ta traha maneho i ehekutá maneho. Nos ta traha plus ehekutá. Oh, e diferensia kaba. Esei ta e diferensia grandi. Anto dor ku nos ta ehekutá nos tin mas influensha riba maneho tambe. Pasobra tur lokual ku nos siña. Nos a hinke mesora den e MT, ami ta parti di e MT, anto nan e desishonnan ta wòrdu tumá kon pa sigui ku e situashon. Ke men el a bira un direktorado hopi mas serka di bes, anto hopi mas efektivo tambe den tur e liñanan ku mester tin, mi PSG, staatssecretaris, minister, tur e ta hopi yega na nos, simplemente pasobra bo ke ta un direktorado riba su mes spesial pa e islanan. Ke ben ora e responsabilidat politiko di Tambe ta kai bou di VWS. Ta p'esei. Ku Tweede Kamer bo di papia bo. Mesora. Ta p'esei temporada di Covid UN no sinti nada aki bou di problema. Pasobra VWS a kohe mesora bes Put'é bou di su alanan i sòru pa tin tur kos ku mester for di. Manera nan hasi dola. Korekto. Baya, e ta kompará si pasobra ora tin ora ta tin nesesidat den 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 zòrg, ta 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 VWS sòru pa tin voldoende sufisiente enfermero, spesialista, deal ku aparatonan, vaksina ku tur kos. Oke. Bo a usa e palabra ora ku a desviá un ratu for di terughoudendheid di di legalisacion. Ke significa? Ta bai par traha riba ekivalencia ku Hulanda su leinan of igualdad ku leinan hulandes? Wak, esei ta un kos ku toevallig nos ta bezig kuné awoki. Si bo bai puntra mi staatssecretaris e lo bisa bo, ey, eigenlijk nos no mester keda masha riba afstand e e E intencion ta pa ta equivalente, pero ta cosa. No igual. Gelijkwaardig y niet gelijk. Laga mi conoce bu bon. No hunga cu palabra cu mi. No, mi tin cu hunga cu Wara, wara. Laga mi splica bo e cos. Wak. Pa bo yega, e nos staatssecretaris ta cabi drenta, di nos banda semper a tin e uitgangspunt di VWS ta pa e zorg cu ta wordo duna ta gelijk aan. Oké. Feit ta e no por ta gelijk aan. Oké. Simplemente wak nos hospital akinan, si bo bai wak den ratio e no ta bai No, mi ta comprende, mi ta comprende. Pero no ta bon pa mi splik'é, pasobra berdad nan ta bai bisa ah ta pasobra nan ke, no nos ke ta por un por. Anto, pero nos no ta bagatelisá e nesesidat sino. Ta p'esei nos ta sòru pa wor aki manera bo san sa ku tin kolaborashon ku ku Kòrsou, Aruba, DCAA, ku nos ta buska moda di sòru pa semper bai kuido tei. Lamentablemente sa mi a bo tin ku bai for isla pa bo hañ'é, pero e ta beschikbaar. Sí. No, e punto no ta hinká den pasobra ami ta na fabor di gelijkwaardigheid. Na fabor di gelijkheid pasobra simplemente circunstancianan ta meskos. Sí, sí. No por da nos un kere tampoco No, asina, tampoco, no? sí, sí, no. P'esei mi kier a puntra, p'esei mi a puntra explícitamente pa wero wendo mi sa sí, pero na Hulanda mi tin tal cosa na Boneiru mi no tine. Sí. Mi ta duna un ehempel, na Hulanda bo ta paga prima, aki bo no paga prima. No paga prima. Na Hulanda bo ta warda casi tres luna pa un afspraak pa cierto specialistanan, akinan bo ta hende den tres siman. Anto tur eseinan tin tin. E ta bon pasobra e ta pará tambe den e coalitieakkoord. Correcto. Ku nan ta bay buska pa mas tal gelijk natural. Sí. Gelijkwaardigheid ta en todo caso e sistematiek ta wòrdu apliká igual. Correcto. Pa nos dos ta komprendé otro bon. Bon, ke men esei ta e desaroyo nobo e banda. Lòs un tiki leinan antiano sigui konta, bai poko poko na leinan hulandes. For so long ku nan ta aplikabel akinan. Sí, pero e no ta leinan, sí, precies. For so long e ta aplikabel. Correcto. Anto p'esei nos ta buska konstantemente input pa nos por wak precies kiko sí, kiko no. Oké. Mi na bo ehèmpel, mi ta duna bo ehèmpel aki spesifik, pasobra mi ta trahando duru riba dje, pero e no ta un di mes unda promesa mi ta duna akinan, pero djis pa bo san sa ku si mi kue e parti di simplemente bril, ami ocupa de bril. Sí. Anto den raswes tin basa puta ku kada pasa tres aña. Bo por yega. Bueno, bril. Antes ei un koko a wòrdu kambiá resien. Ku otro palabra mi no ta bai logra pa mi kambi'é. No, mañana. Aki, no, e no ta bai. No. Pero si mi ta komprondé si ku temporada ku mi tabata na Hulanda mi bril ta bai hopi mas largu ku e ta akinan. Salpeter, e solo, e e e material, tur e kosnan e ta otro. Ke men si mi tin ku bai trese un kambio, mi no ta bai kompar'é ku esun Hulanda. No. So si mi kompar'é djaki, pero ora mi tin ku skibié di nobo. Bo tin ku argument'é di nobo. Korekto. Anto einan Einan ta e importancia di di ami su rol y tambe di Maideline Martijn cu ta verantwoordelijk di di jeugd pa nos hinca e puntonan aki den MT. pa MT disidí maneho di den e tipo kosnan aki. Pa mi bai na un punto mas ku kasualmente ta sinta wende aki den ku su mama tabata hopi preokupá kesei nos tur basá riba gelijkwaardigheid gelijkheid ta ku kon a para ku e echo ku banda di ZVK Promé ku ZVK, osea di JCNO, mi ta por a sigurá mi mes, despues no tabata por mas, despues sí por, pero e rasenchinan ta saká for di e pan dushi kaba, niun seguro no ta tumá òf e ta karo. E ta posibel pa mi sigurá adishonal riba. Ma te asina ku ami sa nochi ta meskos ku abo sa, ku abo kaba kaba bisa. Kasi yun no ke. A wòrdu purbá dies aña pasá. Pero e ta posibel? Awoki no. Pasobra awoki nos ta tuma e responsabilidat shen shen pa sòru pa tur hende ta bon sigurá. Pasobra bo bai duna e posibilidat nan bisa no aki banda òf nan bai hasi kos riba nan mes. Un bes mi ta duna bo un ehèmpel di unda e por bai fout. Bo ta haña bo ku bo ta nos ta haña bo ku un wildgroei ku nos no ke ku por bai bira un problema. Oke, pero pa loke ta trata e pakete komo tal. Awor ki e ta manera e ta aki. Pero si si tin sierto kos den e pakete ku ami lo ke ku no ta den e pakete Sí. òf òf bisa e robes. Sí. E pakete no ta ofresé mi. No ta posibel pa mi Awor aki- sigur'é nun kaminda. Awor aki no. Oke, ke mester a keda igual. E a keda igual, si. Oke. E ta un Dor bo ta bisa bo ta MT mi ta mi ta sinti ki Mi sa, mi sa, ma check bo basta rato. No, nos ta bira me práctico ta. Sí, sí, no ta importante. Esei no ta un beknotting di mi libertad. No, Ta mi no- net contra di berdad e base principio tene. Mi ta dicidi unda mi ta bai. Na Hulanda si e por dicidi unda e ta bai. Ke ta bai na ZVK of e ta bai na mi sa cual seguro ke ke. E no ta un, nan ta mir'é, la'i pone asina, boso no ta mir'é komo un limitashon di mi demokrasia, mi derecho demokratiko pa skohe? Ja, awor ke mi no lo bai papia pa mi MT boso nos no a budi ku riba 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 agenda ainda pa bespreken. Si bo puntra mi e koi personal, mi ta bisa mi ta komprende ku bo ta hasi mi pregunta ei, pero ami ta focus awor aki riba e echo ku lokual ku nos tin. Bo ta hasi mas mihó posibel. Si, anto wak, anto wak na unda mehorashon. Por sòru pa e nesesidat ku bo tin ei Mi ta wòrdu sinti, mi kanalisá. no sinti ku mi ta limitá den mi skol. Korekto. Ok, dai. Ja. Pa mi, mi ta lag'é te nan. Sí. Bon. Danki pa bo lag'é te No, nan. no, mi ta lag'é. No, mi ta gusta, mi ta gusta ta filosofiá, pero tin bia Sí. tin kosnan ku ta, mi ta mira den práktika, mi ta bisa, Sí. ja, e ta leuk, e ta bon, pero tòg ba, ba mishi ku mi derecho. Sí, ja. Anto esei ta un kos ku. Ta bon. E sistema mishi ku mi sistema. E sistema anto di a sierto ku nan usa no a. Nos tin ku krese den nan tambe, mi ta komprende. No krese so, mi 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 wak ami ya mi ta bin for di jeugdzorg anto tur kos pa mi ku den mi bida ku mi a aserka mi ta aserka for di e pensamentu di edukashon ku tin un tata un mama anto nan ta wak kon ta deal ku yunan ku tur eseinan anto si bo wak bon Kada área ku bo ta bo kuné tin un un vergelijking similar. Anto den kuenta di zòrg tin un tata ku mama ku ta bisa hey bo no tin maki pasa kurá. Si bo pasa kurá bo ta riba risiko. Nos no por yega ku e ku e kos dal di un yu pasobra esei no ta aplikabel. Pero komo mama ku tata nos tambe tin nos limitashonnan i lokual nos ta duna ta lokual nos ta bon den dje te na nos forsa nos ta duna. Anto komo mayor bo ta eduká bo bo yunan dor di bisa te aki bo por bai. Anto sa tin bia yunan tin ku aseptá te ora yunan bira grandi anto nan mes por hasi sierto kosnan nan tin mag di hasi esei. Pero awor aki e mama ku e tata aki ta bisa ta esaki nos tin. En ban e ora e bida práktiko riba Boneiru. Sí. Esei ta mas mas importante pa nan komprendé. Un par di nan, mi ta benta nan lòs, anto abo lo tin nan ta mandamentu di hende afó, ta e echo ku kada bia tin un otro spesialista na Boneiru. Sí. Pa mi bai afó mi mester kumpli ku sierto kondishonnan, asta si ta den kaso di emergensia. Awor aki tin un sistema di di turismo, ora mi bai afó, si mi bin bèk pa malesa ta kasualmente mi tin mi sedula aserka mi, mi por prueba ku mi ta biba na Boneiru. Kon kon ZVK ta handle ku nan? Ja, tin un par di kos ku bo bisa bisa esei no ta klòp pero mi ta bini Bo ta ta klòp korigí. Pero bon, wak, mi tin diferente punto. Aka mi kuminsá ku esun ku bo bisa mi, ku abo kabi bisa pasobra mi ta chèk af esei ta Mi a bin awe specialmente ke mi a pasa door di si un par di radio emisora pa splica cu nos a haci un apelacion serio na tur nos aseguradonan pa ora nan bai bia. pa nan bai ku nan paspoort, esei ta nesesario. Dikon esei ta nesesario? Pasobra si algu pasa ando bo tin ku wòrdu manda Hulanda òf whatever, unda ku bo ke ta, e paspoort ta nesesario pa bo por bai. Pero awoki tambe nos ta pidi pa bai ku e sédula. Bewust. Si bo no tine, kòrda bo ta komo siudadano di Boneiru bo ta responsabel pa bo tin e e medionan di identifikashon nesesario. Please sòrg pa bo tin bo sédula anto bia kuné pasobra si bo bia kuné ora bo yega kinan bèk bo no ta yama ku problema. Pero tin un par di situashon ku nos a dekretá kaba kaminda ku si por ta bo ta yama ku problema. Unu, òf unu no, e úniko ku nos a mira awor aki ta ku un hende ku ta segurá serka nos, souiso bo tin un sédula, si no bo por wòrdu segurá. Pero sa di bia nan ta bai ku begeleidersnan ku no ta djakinan, pero ku si den e trayekto di begeleiding nan ta bin te bin hiba nan kas bèk akinan. Anto e begeleidersnan ta haña si ku problema na ora di yega aeropuerto. Si, pasobra nan tin ku pasa e visitors tax, nan tin ku pag'el. Anto esei no ta nos maneho. Nos ta haña ku begeleider no tin nada di paga. Bo hasié Voluntario. voluntariamente pa yuda asegurado. Anto wor ki nos ta papiando ku Identidat Públiko pa wak kon nos por sòru pa den futuro e kos aki nos tin un oplossing p'e. Manera bo san sa ku e lei di visitors tax lo wòrdu revisá. Anto m'a papia kaba ku Un par di e ambtenarnan konserní pa wak kiko kon leu nos por bai pa adapt'é. Pero pragmátikamente awor aki nos ta solushoné den un bon un bon kolaborashon ku ICR ku nan ta yuda nos den e pago cuando bin serka nos. E boso ta reimburse bek? Sí. Pero por pasa ku por ta ora e no bai bon Ku si bo no tin bo sédula lo bo tin ku paga. Anto lo bo tin ku pag'é, anto despues bo ta deklar'é segun nos. I bo sa ta pag'é bèk pa Sí, sí, sigur. Oke, ke esei ta e maneho pa ke e pidi. Pa wor aki ku ku ya, nos no por hasi hopi kos si. No tin un solushon. Sí, ya. Dus esei ta solushoná. E parti di medische uitzending. Sí. Tin dos manera. Por ser bo tin mas manera, pero tin dos sigur básiko. Un ku bo dòkter ta bisa bo tin ku bai, so mi por trata bo aki. E ta duna un konseho na sertifiká, laga nochi bai. Tin un otro ku mi ta disidí tende, ami no ta konfia loke e dòkter a bisa mi aki. Mi mes ke bai wak afó kiko ta pasa, pero einan tambe boso ta bisa tene mi por bai sin aprobashon di ZVK. Korekto, sete tin punt vier. Si. Ok, esun normal, lokual mi ke enfatisá einan ta ku pa nos importante ta e verwijzing. E verwijzing ta bin for di spesialista. Bo ta bo por yega serka ZVK bisa ey mi ke bai afó, manda mi. No, mester tin un verwijzing. E verwijzing ey nos ta put'é tegenover e rasbes. Den rasbes bo ta wak e ora voornamelijk, ja voornamelijk, bo ta wak kiko ta rechtmatig, kiko ta doelmatig, anto ora bo bisa akkoord ta bai. Laga mi sa di bisa no ku un bon verwijzing no kasi nunbia no ta wòrdu di stòp. Pero un verwijzing kaminda no ta duidelijk. Kaminda tin kosnan butá ku no ta klòp. Mi konseheronan médiko tin e derecho eigenlijk, mas mas aleu ku derecho, nan tin e plicht, Deber. deber di hasi pregunta. Anto ora nan hasi pregunta i nan ta hasi pregunta na e speshalista. Den e proseso ei sa tin biaha nan ta haña ta dura muchu òf ku nos nos no ke traha huntu. No, no, no. No ke no ta traha huntu ku e no ta kolaborá, nos no ke kolaborá. Pero nan ta lubidá ku meskos ku e spesialista tin un tuchtcollege ku ta para trai dje por hasi kosnan robes òf kosnan ku nan no por onderbouw, ZVK tambe tin IGJ para trai dje ku na momento ku nos djis bisa habri man dal bai, nos tambe tin ku bai comply. Yuda en aki di IGJ, inspectie di Inspectie di gezondheid en di Sí. Nos tambe tin ku mester por responsabilisá nos mes. Enton si nos no hasi esei, eri bo ta bai wak ku eri kosnan por kambia hopi grave, hopi drástikamente. Kimen nos ta tene nos mes den rasbes, anto den e rasbes atrobe e mester ta doelmatig, e mester ta rechtmatig. No ta pa por nada nos tin konseheronan ku hopi ervaring i nan butá. Pasobra nan sa kiko nan tin ku wak, anto unda nan por desviá, unda nan por bin ku otro ya manera tòg pa deal kuné. Oké, awe imaginá bo un spesialista bisa. Ku e persona aki tin ku bai Kòrsou pa hasi sierto kosnan. Nos a bisa akort, bo tin mag bai. Pero e asegurado a bisa no, mi no ta konfia Kòrsou, ami ta Colombia mi ke bai. E ora ei e tin ku bisa spesialista ku e ke bai Kòrsou. Huntu ku Colombia ke bai. Anto e spesialista huntu ku e asegurado tin un manda un verwijzing nobo bisa nos, hey, e persona aki ta riba un esina yama 10.4 ku ta e artíkulo den Rasbes ku ta regla esei, pa e bai Colombia. Atrobe nos ta wak e ta rechtmatig, e ta e ta handig si of no. Mayoria bia ku un bon onderbouwing no ta problema. Pero no ta tur bia tin bon onderbouwing. Ya, mi mi sali bisa esei, pero ta hopi bia e onderbouwing ta bon si. Na momento ku nos aprobá un 10.4, eigenlijk komo asegura zorgverzekeringskantoor nos a hasi sinki, oké, nos a laga los. Promé ku nos por aprob'é, nos ta djis pidi bo un par di kos. Unu, duna nos di e kaminda ku bo ta bai, e spesialista kaminda ku bo ta bai, duna nos un overzicht di e gastunan, di e tratamentu, ki bo ta bai hasi anto ki e gastunan ta. Na momento ku nos haña esei nos ta wak e kos aki e ta kom overeen ku e diagnostiko ku tin, no ami eh, e dokternan, diagnostiko, si e ta doelmatig, oke bon, dal bai. Ora bo haña bo akort, e ora mi konseho ta ku na momento ku bo haña akort, e ora bo boek pa bo bai. No boek pa bo bai promé ku bo haña akort. Pasobra esei ta e trend ku nos ta mira, hendenan ta boek pa bai, anto mi buta nos bou di druk pa akorda prome ku nan bai. No, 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 bo ta warda na momento ku bo tin bo akort, anto ora bo ta bai. Tambe nos a haña nos ku hendenan a sali bai. Maakt niet uit unda nan a bai, anto e for dje nan, nan ta bezig ta bringa ku nos pa nos duna akort pa nan hasi. No, e no ta bai asina. Bo tin ku ègt pidi nos e aprobashon ora bo tene sali bai rustig. Den aprobashon, dikon? Pasobra e aprobashon ta wòrdu duná no solamente ku nos akuerdo, pero tambe nos ta bisa te tantu sèn nos por kòver, pasobra esei ta normal, i anto bo tin ku hasié den tantu periodo. Tin sierto periodonan ku ta, ya, den tres luna bo mester por ta kla, otronan por ta un aña, pero nos ta dun'é. Anto ora bo por bai bai hasi lokual bo ke hasi bin bèk. E otro kos ku mi ta enfatisá si, atrobe, nos ta cover den esei solamente e gastunan di e Médiko. médiko, si. Na e altura di Boneiru. Ku ku lo ta igualente, igualente si Ekivalente, si. si bo hasié na Boneiru, na Boneiru. Si, en prinsipio si. Òf na Kòrsou, bisa. Òf na Kòrsou, si, ke men den regio. E kriterio, si. Si, anto Pa bo mester sòru pa bo ticket, bo mester sòru pa Hotel, bo comida. acomodacion, pero mas importante ta bo tin ku sòru pa bo begeleider. Tambe oké. So esei ta lokual nos a mira un par di bia awor aki ku hendenan ta kere ku ta ZVK òf ZSN tin ku sòru pa un begeleider na momento ku nan haña aprobashon di un 10.4. No. Begeleider tambe ta di bo ta bo gastu. Ta bo gastu. Anto anto dikon nos mi ta enfatisá ku aki pasobra nos di ZJCN tin nos ta balorá begeleiders masha tantu mes. Sin begeleider bo proseso di rekuperashon por ta bou di preshon. So, imagina bo basi bo kos, anto bo tin ku bek wenko, pero bo tin un, bo tin net inan, Un herida ku nan un herida ku nan a operá, a taba habia atrobe. No comprende. No por. Ke men, begeleiders pa nos ta importante, pero bo tin ku sòru p'e. Anto de laatste kos ku mi ke bisa ta, tambe mi a ripará ku a sosodé aña aki, un par di bia a kaba ku hendenan ta bai riba 10.4, kaminda kos ta bai malu. Ku e spesialista ku nan a kis òf e tratamentu no a wòrdu hasi bon, anto a bin komplikashon ku kos a bai hopi malu. Danki Dios nada fatal, pero si hendenan ta pasa den sustonan pisá. Tin daño. Si. Esei ta e kos ku mi ta bisa tambe ku wak di parti di ZJCN nos a hasi nos bèst pa nos tin zorgaanbiedersnan ku nos por sea konfia. Of si un kos pasa nos por buta nan responsabel. Ora bo bai 10.4, tur e kos ta riba bo mes. Anto esei si ta e e risiko ku mi ta ke enfatisá awe. Ok. Riba esei mi tin dos punto. Dos so? Dos, dos, dos. Tante mi ta papia mi ta den un sinku, seis. No, no, dos, dos. Si mi komprendé 10.4 bon, kisas abo tin ku korigí mi ta e fundeshi di punt vier ta ku ami, segurado, ta disidí ku mi no ta konfia spesialista A na Boneiru, Kòrsou, whatever, mi ke bai afó. Mi ta dispuesto di paga tur mi gastunan ku eksepshon di mi gastu médiko. Pakí mi ta bisa eksepshon di mi gastu médiko? Pasobra mi buska un triki tambe. Mi ta bai ku vakansi na Colombia, mi ta bira malo ya. Esei tambe mi tin komo punto. E mi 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 punto mi pregunta básiko ta si tur e gastunan i riesgo ku ami mes ta kore ku sertifikat ta splika mi is duidelijk. Riesgo di begeleider, riesgo di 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 kuminda, riesgo di estadia, riesgo di un bai un kwakzalver, whatever ku bo us'é ta di mi. Loke so mi ta paga pa bo ta ekivalente e gastunan médiko básiko komo si fuera bo bai dòkter na Rincon, di dos e temporada di rekuperashon òf temporada ku bo ta keda. Pa mi that's it. Kiko mas sertifikado mester mete den mi? No, nos no mete. No, mi sa mi mester aprobashon promé. Simplemente, simplemente ku imagina bo ku si nos no ta meimei, eh, bo a disidí bai hasi bo kos. Abo ta un hòmber íntegro ku ta bai bai hasi lokual ku bo tin ku hasi pa bin bèk. Anto bo bin ku e rekening aki ekivalente. Pero tin otro hendenan ta bai. Bin ku un prijs djaki te aya. Anto dor ku el a bin un prijs djaki te aya akinan nan ta bin bringa tur sorto di manera pa nan haña e sèn kompleto manera nan a usa. Nan ten bon poñe. Nan no poñe. No, nan no sa, nan no sa. Nan ta kere to ku nan por hasi. Si. Pa evita e tipo di kosnan, si bo tin nos aprobashon, despues nunka nos no por bisa si nos no a aproba. Pero tòg lo bo no paga si e tratamentu ta pone No, pero shen dòler. Ayer a sali doshenta shen bo ta paga. Sí, pero eri tenminste bo tine duidelijk zwart op wit di nos ku ZVK ta bisa, den mi kaso ku ami a kisa hasi lokual mi ke, nan ta cover tal kos. Kende esei ta pa duidelijkheid pa tur hende. E di dos riba e mesun tema ei, mi nos ta tin hende aki den. Nogmaals, mi no por bisa ku ta asina la sosodé, pero mi ta trese No, ami tampoko. Mi ta trese bou di bo atenshon. Mi ta bisa tene, ma bai, literalmente nan a bisa kiden, si Feliciano si ta robes koregi mi. Mas ku 45 bia mi a bai ZVK pa pidié pa mi bai afó, e no ke pa mi bai afó, mi a disidí bai mi mes. Pa kolmo, e ta bisa el a bai na un lugá kaminda ku e no tin mester kome e tussen de persoon di bo sainan. Na Colombia mi tabata dje. Comeva. Comeva. Pasobra kaminda el a bai operá, e klínika a bisa tene, si bo bai Comeva, e operashon aki ta sali bo X bedrag, si bo hasié ku mi, sin no hende sa, ta sali bo X ménos tantu. Pero e punto ku mi ke trese ta, e ta bisa, ma bai 45 bia, abo usa rechtmatig, doelmatig, pues kisas e no ta komprende. Dice, bo bo wòrdu nengá, pero mi mester mi salú. El a el a yega asina leu, el a bisa, mi a yega na e rand di di ke ta suisidá mi mes. Hopi leu, mi ke men, atrobe mi no por verifiká, mi no ta psikólogo ni nada, mi ta gewoon skucha su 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 storia. Ki ki kiko ta pasa einan? Ta un storia realístiko? Ku ZVK ta por nenga hende. Daar, daar komt het op neer. Mi ta, mi ta pidi bo bai, mi ta pidi bo kada bisa mi no, bisa mi no, bisa mi no. No, no, keur, pero ZVK. No, no, mi ta kom, mi ta kom. Sí, sí. Mi ta pensando pasobra 45 bia pa mi ta un tiki Bon, pues irrealístico. ta exagerá, pero ban bisa, Sí. el a bisa diferente bia el a bai, ban No, usa e palabra pero diferente. sowieso un te tin ku bai, te especialista tin ku bin. Ok. Esei ta uno. Dos, tin penvier nunca nos, a lo menos den un tin penvier normal, comeva no ta meimei. No ta meimei. No ta meimei. Si e tei, nos mester lo haci un fayo den esei. Pero no mester tei den. Anto e di tres cos cu mi ke remarca den esaki cu na momento, na momento cu nos Desaprobá, mayoria bia, mi ta papiando awor den un kaso normal, nos ta splika tambe e spesialista dikon no. Ku ta buta ku e e asegurado mester pone informashon, anto si tin pregunta semper bai nan por bin puntra. Dirèkt. Si, anto nos ta splika nan. E parti tékniko dikon nos a bisa no. Mi mes a sinta mei den mei kuater sinku di e kombersashon ei e e lunanan ku a pasa aki kaminda e medisch adviseur ta splika duidelijk anto na e momente ku aprobashon di e persona nos ta e doshé nan ta splika tal kos tin ta maka ku tal kos ta p'esei nos bisa no òf esaki si lo por di tal manera nos a asta duna konseho. Kiko nan lo tin ku hasi pa e ora ei un verwijzing na drechi por drenta? Tur e kosnan no sigue ki hasi. Anto mayoria kos ku mi ta mira ta den e verwijzing, a sea e spesialista no ta duidelijk òf e asegurado no ta duidelijk. Anto eri nos ta haña nos kòrba ora nos ta hasi nos trabou nos ta saka e konai afó. Anto eri di mes nos tin ku tuma un desishon. 45 bia. No, 45 bia kisas ta Por ta e shon exagerá. Sí, pero. Ta bai el a pidi diferente bia, el a haya nulo request. Anto esei den su desesperacion el a dici mi ta bai mes. Esei ta posibel pasobra mi tambe yega wak un par di bia ku un pa un asegurado bin kasi tres kuater verwijzing. Tur bia ta bin malu. Anto nos no ta por a splika mas mihó pasobra einan ta bin e parti ku Ku si mi ta bisa ku nos tin ku wak bon, bo a splika bo a bisa ora di ku tin spesialistanan ta bin djafó. Anto despues di tres kuater luna nan ta bai bin. Hopi bia den relevo ei sa di mi a ta bin unu ku no a kustumá ku sierto kosnan. E ti einanan nos si, pero einan awor ki nos ta bezig ku FM ku ta tremendo bezig ku nan ta haña e doktersassistentnan ku por yuda e hendenan ki den nan verwijzing. Nos ta bai kuminsá un pilot binnenkort pa wak kon pa nos hasi esei un tiki mas òf hopi mas fuerte pa evitá ku e pashènt tin ku bai bin bai bin bai bin. Ke men esei tambe nos ke men mi ta mira e problema nos a bin ku un nos ta bai kuminsá ku un pilot hopelijk Mas lihé ku ta posibel nos tin nos tin sierto kombersashonnan. Na momento ku esei kuminsá nos ta spera ku e kos aki ta wòrdu aangepak. Pidiendo nos un sinku minüt mas promé mi kaba despues nos ta Sí, anto mi tin mas ku bisa. Sí, sí, mi ta bisa. Abso ta informashon nan trese, no? Sí, sí, ta bisa. Anto, E di dos debe sa ki mes tambe. Mi mes tabata envolví. Den dje, esei bo ta. Bo a bisa e 10.4, bo mi keda riba 10.4 un rato, bo tin banda di e 10.4 un serie di kondishon ku nan mester ehekutá. Un di nan ta buska estimashon di e gastu etsetera. Nan ta bai busk'é, nan ta tarda, pero su doló, su problema t'ei. E ta tuma e desishon sin sin warda e estimashon den momento bai. E ta hasi su kos, e ta bin bèk, e ta pone e estimashon ku bo sa pidi banda di e gastu real ku a tuma lugá. Esei si mi mes a mira. E estimashon ta kasi dos bia mas karu ku e loke el a hasi en realidat. E estimashon ta eksigí dos tres operashon, esaki den un operashon el a keda kla. Pa e falta di e pidi di e diesnan ei korektamente mi ta bis'é, sabe, e sertifikado ta bisa tene sòri mi no ta rekompensá bo bo gastunan. Mi pregunta riba esei ta, entonces nos ta biba na Boneiru, Curvin George tambe ta biba na Boneiru. No ta eksistí, aunke nan e pone positivamente, den ambtenarij abo tambe ta un ambtenar tabata ta, e fleksibilidat base di konosementu di bo hendenan pa desviá for di esun punto ei ke no a kumpli kuné, enton no wijs af kompleto? No, nos lo wijs e af sigur. Si boso ta wijs e af kompleto, Nos lo wijs e af el a sigur. wòrdu afgewezen. Pero mi pregunta ta, un kos asina ei den e afweging di belangen, di gasto, di e malesa dje hende. Si, si, wak, no, no, ami a para binan. So esei a tambe mi a tende awe ku ayera ku hendenan ta kere ku nos ta papiando konstantemente over di gastu. No ta interesá mi gastu. Pasobra esei no ta nos diskushon. Nos diskushon ta. E proces, prosedura. Nos a spreek af ku nos ta organisá e kos aki di e manera aki. Nos tin responsabilidat, pero e asegurado tambe tin responsabilidat. Anto mi ta puntra bo mesun pregunta komo ambtenaar òf eks polítiko òf hendenan ku ta traha den maneho. Te te ki ora bo ta bai of te te na unda bo ta yega pa bo desviá? Pasobra ora bo desviá bo tin ku onderbouwen. Sí, sí, lógiko. Anto na momento ku nos por onderbouw. E ta subjektief, i ta komprendé ku ta subjektief. Korekto. Ke men úniko konseho ku mi por duna, de lokual nos a yega a hasi pasobra atrobe. Awor ku mi ta papiando di kos ku mi mes a hasi, mi ta sinta ku hendenan, nos a yega di desviá, pero esei ta den kasonan hopi eksepshonal, kaminda hendenan bo por mira duidelijk den e proseso ku nan a hasi nan máksimo pa duna lokual mester. Tur e dies bida ta mori papia. Pero tin hopi ku no ta hasi nan máksimo. Anto banda di esei nochi tin un mas kos. Wak, na momento ku kos ta dura hopi no, nos tin den nos sistema, anto esei tur spesialista tambe tin, na momento ku un kos ta dura muchu no, bo urgensia ta bira otro. No ta solamente e responsabilidat di e spesialista pa aserká nos bisa, hey, ora mi a manda e verwijzing ei, e situashon tabata normal, pero awor ki despues di dos luna e koki ta urgente. Ta e responsabilidat di e pashènt tambe di realisá ku, hey, awor ki e koki ta birando urgente, mi yon mi deal ku e kos aki di e manera ki ya tenminste mi tin esaki, anto despues mi por sigui e otro. Un ehèmpel, lokual nos ta haña ta, si mi no hañ'é, mi no ta bai. Na e parti di daggeld meskos, nos ta tende diferente bia. Si nos no haña daggeld, mi no ta bai. Ta manera bo bida ta mará na daggeld. No, si, den mester ta. Anto esei ta e partinan tambe ku konstantemente nos ta haña, anto apesar ku komo ámtenar mi ta buta koe un kantu unda djis wak lokual hende tin derechi riba dje, anto lokual nos por hasi pa nan, dado momento mi tin ku hasi e e verzoek na nos aseguradonan den sociedad cu cora bon e cos aki ta it takes two to tango no son por keda baila por tambe tin cu move enton esey ta un di conan cu awe mi ta kier a splica cu den e caso cu bo ta bisando mi aki si nos lo haya e pasobra nan ta tende mi sa mi a yega para abou caminda nos trahador ta bisa tambe si bo tin pregunta of bo no ta eens cu algo haci bo bezwaar. Den bezwaar e ta bai den un proces. Den e proces e nan ta wak nos locual nos a haci, locual e asegurado a haci. Anto si nos mira den e proceso ey un caminda cu nos ta por haci cos miho, bo ta haña un uitnodiging pa nos combersa. Pero masha tin kende ta haci bezwaar. Di un otro banda, e valkuil ta e e riesgo di bisa esaki ta cu tur hende cu haña no tur ta bin riba un bezwaar. E chens ta grandi cu hopi hende ta bai haña riba riba como cos como nos respuesta cu bo bezwaar ta niet gegrond. Pasobra tur bia nos ta siña fout. Pero tin e proceso si ke men pa mi responde mas duidelijk ta sin mas duidelijk na momento cu un persona echt ta haci di su banda toch Tur esfuerso. Tur esfuerso anda ta duidelijk. Nos ta wenen di drenta den kombersashon pa wak te na unda nos por yega tuma nos responsabilidat. Si, sigur. Pero mi no ta bai bisa si ku ta. No, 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 ta normal, oké. Si. 10.4 sufisiente ehekutá na bo parecer o bo ta tin mas? Ziek in het buitenland. Oké, ke Ma lokual bo bisa ora ati. Mi a bira malu, si, si. Hendenan ku ta malu, sa ku nan ta malu, kabi tende yera di dòkter ku nan ta malu. Ku ta disidí ku nan ta bai afó, anto diripiente afó nan e patatus. Sí. Anto diripiente e sertifiká tin ku kòver tur kos. Sí. Kòrda ku ora nos bai chèk no, bo ta chèk ku bo a bai dòkter, ku bo a haña un diagnóstiko, ku si bo a tuma e desishon e momento ei mi ta bai, e koin ta ziek in het buitenland. Eigenlijk ta bewust bo ta bai pafó. Sí, mi a bisa bo. Ta algo otro ku si bo ta tin un ticket, ya, anto bo a plania tantu tempu pa bo bai kaba òf spontan abo ku bo persona bai anto bo a bira malu, ta algo otro. Ya, anto ku dor di esei tin problema. Pero si a tin hende nos a mak mei ku nan ta haña diagnóstiko, nan sa di nan problema, nan ta purba di haña algu dor di bai kaminda ku nan ke bai paso toevallig nan ta bai vakansi na e lugá di bo komprendé si. Anto P'esei mi a bisa tambe mi ta mi ta buska modo di sali fi dje lei Wak, di hasi asina. Ami ta un di e hoofdenan e ante ku wak mi ta mi no ke zona manera ta arogante mi ta. Mi sa ku esei ta un feedback ku hopi hende gusta duna mi pero mi ta bisa bo asina ku wak pasa mi un fastball pasa mi dos fastball pero nos ta siña. Nos ta un organisashon ku ta siña. Sí, bo ta Anto, komunidat ku kompor- sí, konosé tur e anto ta p'esei mi ta sinti mi obligá awor aki di lokual nos ta siña ku mi ke komuniká ku e personanan ku nos ta sirbi. Nos a sirbi nos aseguradonan kaminda nos tambe ke konfia nan blindelings. I nan mi ke mi tradonan no. Bo por puntra kalke un. Den nos functioneringsgesprekkennan of plangesprekken nos yama hoy tin un zin pará te abou. Anto e zin ei ta bindend. M'a skibi inanan ambtenaren liegen niet. Esei ta mi uitgangspunt ku mi tradonan. Di konfiansa ku na momento ku nan bisa mi, Kermit asina ki kos a bai, mi ta konfia bo. Si blijk ku no ta asina ei, mi tin ku deal ku bo. Meskos tambe nos aseguradonan, esaki ta nos kuadronan. Bo sa di e reglanan. Si blijk ku bo ta hasi algu bewust, bo ta komprende ku nos no por yuda bo. Ok. I basá riba esei antes un pregunta ku ta bon pa bo kontestá. Nos ta bai Depende di e pregunta, si. Ko personal mi no. ZVK ta un kompa, no, ta un kompania di seguro. Via belasting mi ta paga mi seguro, dus nos. Kon por ta posibel ku ta papia di akordá pa bai afó? E palabra akordá ta ta korekto? E pregunta ta. Nos, si nos tin un algun palabra, bo por yama e kiko ku bo ke, pero nos tin ku bai butesi tegenover e rasbes ku ta huntu ku tur e e wega aki. Kada zorgverzekeringskantoor tin por ehèmpel nan polis. Anto kos ta pas den dje. Bo no ta desviá fe dje sino eri bo no ta un zorgverzekeringskantoor. Ta gewoon ta un un kaminda ku ta duna limosna bo ta rei bo bo ta mal aki tuma sèn. Un ta asina esei ta. Niun kaminda na mundu no ta asina. No. E tin su regla. Ke men no verwagt eki nan tampoko. Ok. Bo no sa mi laga bo bai si bo a a E daggeldvergoeding. Ok, daggeldvergoeding. Prome mi laga. No rabia pa oyente pero. Si. Por bo hasi pregunta otro ku hende yama. Si. Pasobra ta kai den segun mi te kuinan ke men. Si e pashènt no tin otro persona pa begeleid e i e persona tin tin trabou, e ta haña su dianan di trabou pagá. Si, esei. Esei ta bezig awor aki kasualmente. Si, esei, esei ta, si, esei ta un kos ku. Ku ta kai bei SZW. SZW. Anto toevallig, Ja, bo ta mi ta mucho open ku bosan, pero toevallig mi a purba di ta un afspraak. Si, no sé, no, esei ta algo otro, no? Pero toevallig mi a traha un afspraak ku, mi ta traha un afspraak ku esnan di SSB pa nos papia hierover. Well, laat mi bisa bo, ta, mi ta abri, mi ta den sindikato, a kaba yega un lei di SZW, SZW, dus wijziging di tur leinan laboral, ku entre otro esaki ta. Si. E ta bay, e ta bay loonderving, Korekto. hasta si ta un ZZP'er. Si. So ZZP'er tampoko tin loon Anto derving. Eric, nos mester kolabora, nan ta bai kolabora ku nos den praktijk pa nan por tin e base pa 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 hasi duna e loonderving ora e bay Anto esei, anto esei mi tin ku sigui werk uit ku nan pa pa nos tambe por kolaborá di esei. Ok. La mi tende e oyente mi e ta hopi tenta para hopi ora. Oyente bo ta li mi ke sa bisa ta ken awo. Oyente bo ta lia. Alo, bon tardi. Dal bai. George, ami ta haña bo splikashon hopi bon i mi ta haña pa pa nochi den na bo un chèns un bia mas pa bin duna splikashon anto kaminda e oyentenan por yama pasobra awe mi ta kere ku nan no por yama mas pasobra abo bo splikashon djawe Taba ta bon, paso hopi di e splikashon hopi hende no sa i ami ta franko ku bo, ami tampoko no tabata altura di e lokualnan ku bo a splika i mayoria di esunnan ku sa yama semper tabata tira e falta riba gobièrnu. Anto awe awe bo ta ripará un deputado no no por hasi nada nada lokual ku señor George ta papiando. I mi ta gosa bo, bo tin e responsabilidat i sigui duna e kuminsá sigui duna bo aporte na e pueblo di Boneiru, spesialmente den hendenan ku no ta komprendé ku ke hasi politika. George, sigui asina. Danki, Feliciano, mi ta yama bo danki ku bo na mi tòg bo duna mi e oportunidat. Nochi, duna George un bia mas No awe, pero wak algun dia mas ku falta pa e bin duna mas splikashon, ya nos tur ta konsiente di e lokual ke ta papia. Danki. Danki. Danki Alipio. Recién mi ta eens ku Nancy. Sí, no, pero es Pa verdad. ku mi tin ku bin regelmatig pa pa splika. Sí. Pasobra tin kosnan ku sigur antes nos tabata hasi fout. Laga mi sali bisa esei. Tin kosnan ku nos por hasi hopi mas mihó. Pero awor ke nos tin tradónan, nos tin hendenan di Boneiru ku ta hasiendo nan bèst, anto esei ta un kos ku mi tin ku bisa ku ta importante pa bisa, nos tin nos mes hendenan ku ta sinti e doló. ku ta hasiendo nan bèst pa nos hasi nos duna nos produkto mas mihó. Un ta tur kaminda ta bai bon. No, ta komprendé. Pero mi por tin tradónan no ku kasi un bia den dos siman ta haña Bòshi, no bòshi, nunka mi mira flor, pero si nan ta haña chukulati, nan ta haña peluche, di kiko di e trato ku nan ta haña, di kosnan ku ta bai bon. Nos no ta kore bin pafó ku e tipo di kosnan ei, pero esunnan ku bai malu, e e Facebook, tur kaminda nan ta pasa nos wanta, anto mi ta bisa no ta fèr pa e tradónan ku ta hasi nan bèst ei. Anto kaminda nos mira ku nos ta bai malu. Pero nos ta siñando di nan, di e e feedbacknan ku nos ta haña, pasobra ta p'esei mi por bisa awor aki ku nos ta ripará kaminda e ta bai fout, ta e parti kaminda nos aseguradonan tambe ta, no ku nan ta faya, pero ku nan ta lubidá di tuma kontakto ku nos na tempu. Daggeldvergoeding. Ehèmpel. Ah, bon tardi Nochi, ta cu Lisandra. Nochi no a manda via app anochi, pero mi di No, mi pa mi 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 cu adresa toch. telefon we, sorry. Mi mi Ah, ok. Curvin, echt un pabien pasobra bo ta un un boneriano, bo a studia, bo a bin bek, bo trayectoria na Bonaire ki ta tremendo, dus mi ta hopi orguyoso cu nos tin un persona cualifica asina na e puesto ey den ZJCN. Curvin, mi tin lo siguiente, e ta un acute, op dit moment gaande, caso. Di un persona conoci. E tin un problema awe mi ta app cune e ta den hospital cu hopi dolo. Nan ta bise mi ta bise cos manera e cos ta pasobra mi a app e puntra esaki ki bo por bel wak si bo pon un chance pa drenta den e programa pero e di cu mi ta den hospital e ta. E tin mester di un uroloog cu spoed te dia 24 di augustus tin un uroloog na Boneiru. E shon ta cu dolo den hospital awe atrobe drumi. Den un kaso asina ku no tin un uroloog, un spesialista na Boneiru ki pa wak e señora su problema, pa wak un trato. E tin ku warda e tres simannan ei den doló pa un uroloog yega Boneiru? Esei ta un hopi bon pregunta, anto mi tin ku bisa ku ayera maña e señal ei. Ke men, ku otro palabra, el a yega serka nos. Lokual mi por splika den esaki ta lo siguiente, esaki no ta duna un respuesta duidelijk riba e pregunta, pero sí ta un kos ku atrobe kolaborashon i komunikashon ta importante. Awor aki e señora tin doló. Si nos haña un verwijzing. Anto, kòrda bon, mi no ta bezig ta tira falta yun kaminda, no? Pero si nos verwijzingennan tin diferente nivel di urgensia. Si e urgensia ta wòrdu estimá dor e spesialista, spesialista komo haltu, no, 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 tin, tin, mester tin un spesialista ku ta hasi un verwijzing. Ah, mi a komprendé, oké. Si. E mester ta e uroloog mes? No, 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 no. E persona aki a drenta hospital ni zo, no, no zomaar. No, no. Anto awor aki e ta baña e remedi ku tur dor di un specialista. E hendenan ei nan por hasi un verwijzing anto si nan buta e urgensia aden ku ta duidelijk pa nos dikon mester sali pafó, mester hasi un medische uitzending, e lo bira un medische uitzending si e ta duidelijk omschreven. Si e specialista ta bisa no, Ku remedi nos por deal kuné, e relo warda te ora e spesialista uroloog bini. Ke men e ta un kuesti di afweging, urgensia, informashon, anto ku tambe sa kon pa deal den kada situashon. Awor esaki ta un ehèmpel ku mi duna pa e situashon aki. No bai ku e trèke pa tur kos. Pero djis pa duna respuesta riba e situashon aki, si E specialista, si e situacion dor di e specialista cu ta deal cu e señora no mir'é como un un motibo pa haci un medische uitzending, e lo warda te ora e uroloog bini. Ok. Dat geldvergoeding. Bo kere papia cu den of mi tuma un yamada? No, tuma un yamada, tuma un yamada. Oyente bo ta ainda. Bon tardi Prende, ta Corval Gisberta. Dal bai. Danki Dios cu mi ta bon di salud. Come bon, si, ta salú. Ta wowo so ta molestia mi opera, pero e punto ta, mi ta sostené locual Palito a bisa cu e señor siguiente, ma mi meta cu George, Curvin George ta spliké, e sa bobon ke mi ta, e sa bobon ke ta haci, tur nos hobennan profesional espacio pa futuro generacion. Dikon lokual ku Alipe Gula bisa ta bèrdat. Tin hopi hende ta nunga eksperto riba tur tereno, anto esei ta probe kos, ora bo probe kos ku politika partidista ta. Pió ainda. Cuerpo, éxito, no bo so, tur otro hopi Boneiano, Hulandos Caribense, no importa e rasa, tur e hopinan cu sa ke nan papia espacio pa futuro generacion. Pabien, for, hopi forsa y sigui asina. Informacion, informacion concreto ta conta. Pasa bon tardi. Thanks. Lo keda salú. Nos ta bai palabra ku George despues di programa ku si e por bin especial pa pueblo puntra tur kos. Na modo di papia. Mayoria kos. No, tur kos e por puntra. Kisas tin komo bo por kontestá. Si, esei si. Eigenlijk, eigenlijk mi ta wele ni kon duna respuesta riba tur kos, solamente kasonan individual. No, no. Esei ta bira difisil. Mi tambe lo kòrta fe George. Puntra kon general. E por usa su kaso wak ku e ta general, pero no bisa ku ami na wòrdu maltratá. Oyente bo sa nia. Bon tardi. Dal bai. Un saludo pa Irvin George, tremendo trabou ku su trahadónan ku tur, hopi rèspèt pasobra e trabou no ta fásil. Mi pregunta ta, un di nan, ZVK ta laga nos bisa responsabel pa aseguradonan ku ta kai bou di dje. ZVK lo bai tene un enkuesta bou di aseguradonan pa sa kon nan ta haña servisio di spesialistanan na Boneiru, dòkternan na Boneiru i Maria Dal Hospital? Esei ta un pregunta. Anto e otro un pregunta ku ZVK ta na altura ku tin sierto spesialistanan, dòkternan ku ta bin ku ta bisa pashèntnan ora ku nan pidi pa second opinion, nan ta bisa nan no, no tin mester pasobra nos mes por, ta p'esei nos a bira dòkter, ta p'esei nos ta akinan. Te asta tin kasonan ku nan ta bisa hendenan warda, despues di un rato nan ta yama hendenan bèk, bisa nan ku nan tin kos a dialisá urgente. Mi no sa ku boso ta na altura, pero mi ke sa ku lo bai hasi tipo di onderzoeknan asina pasobra mi ta kere ku si JZN ta pagando pa zorg, anteor ei nan tambe tin derecho di eksigí kalidat di kuido super haltu. Danki. Danki pa e pregunta. Danki pa e pregunta. Bisa ku e ultimo. E ultimo no, mi no ta mi no ta na altura ku second opinion ta wòrdu neglisha. Segun e kuadronan di di ku ami ta funshoná aden mi a komprondé semper ku un pashènt semper bai por pidi un second opinion. Ku e ta wòrdu afgewezen dor di e spesialista mes pa mi ta nobo. Un konseho mi por duna esei tin un klachten ku mester na Maria Dal, please no keda di keda sin bai. Pasobra eseinan ta e señalnan ku nan pasobra nan ta registr'é ta señalnan ku por usa despues. E promé pregunta si. Enkuesta ei. E enkuesta mi tin ku ta eerlijk nos no a focus riba e experiencia cu Maria Dal. Locual si nos a haci cu ta bay cuminsa, cu a cuminsa caba of ta bay cuminsa brevemente, ta un encuesta over di nos con nos aseguradonan ta experiencia medisch uitzending. Ke men e parti logistico, ora bo ta den exterior, bo ta yaba cu un par di pregunta. E di dos focus ta ku si nos pueblo ta para habrí pa e desaroyonan di e-health, ke men si bo ta dispuesto di di por ehempel kana ku un aparato na kas pa pa midi sierto kosnan anto duna informashon. Anto di tres punto ta kon nan ta eksperensiá e ofisina akinan, nan ya ami sa presis kiko mi den si. Ke men e tres punto di enfokenan nos tin den un onderzoek segun mi. Souiso den augustus ki e lo cuminsa. Anto ta tanto pa Boneiru, Saba como Statia. Nos tempo ta cortico, nos por come despues di programa si bo ta bin un bia mas especial den Rally pa pidi mi sa cu bo ta dispuesto pa Semper mi den. Bo ta ok. Yo pregunta cu ta basta vervelend mi ta hacié toch. Ok, mi mi sere corto. Mi ta mi ta mi ta un Boneriano, mi ta un Antillano, Ami ta bai Colombia, pa, pa, pa nos bisa pa den mayoria caso pa bai afó. E hulandes, mi ke bai Hulanda, atrobe bisa, mi no ta haya chance, pues pero un hulandes europeo si ta bai Hulanda. Si ta bisa ta para riba di Hulanda, e ta bai, e ta bai Colombia. Kiko ta berdad? E por, e por, of e pashent por hasi e, e peticion ei? E por para riba e exigencia ei? Laga mi sa bo, mi ta kere ke koe lo por a pasa, si. No, mi ke la pasa mi ta lag'é komo tal. E pregunta ta, mi tin mag di eksigí? Mi no ta bai Colombia, mi ta bai Hulanda. Bo ta bai riba un 10.4 no? No, no, ku ku uitzending. No, en principe 10.4. Si e bai ku medische uitzending. Si por. Mester tin un motibu. No, ke si mi ke sa, ke si un specialista por manda mi Hulanda y no Colombia. Aha. E hecho ke ta manda mi Hulanda no ta wordo afgewezen pasobra ta Hulanda, ta mas caro, bo ta bisa. Esei mi pregunta ta eigenlijk. Un specialista, mi por expliké bon. Un specialista a nochi ta yega y ta yega Yanchi troostend. Usa e palabra. O Karel. Karel Visser. Nochi te abo ta Colombia bo ta bai. Yanchi ta bisa, ami si mi ta bai Colombia, mi ta Hulanda mi ke bai. E ta haya chance pa bai Hulanda, anto nochi si ta haya chance di bai Hulanda. Ta posibel? E lo por a pasa den pasado, mi ta kere sigur. Anto si a pasa awor aki, mi ta si a pasa awor aki, lo mi ke wak e rei ta dikon. Ok. Nochi bo bisa tende mes kos ku Jan Karel ta bai, mi tambe ke bai Hulanda? Si, pero esei ta un kos di. Sin ten pilvi no, mi bisa mi spesialista tende Si, un medische, wak, ta bisa mi ta bisa wak, mi ta kere mi tin ku bin bia mas. Si, bo ta bon, si. Wak, medische uitzending no, ta un kolaborashon entre e spesialista ku ZJCN. E spesialista tin ku wak e persona aki tin un spesialista na Hulanda ku por yud'é ku e kos spesífiko aki pasobra sa tin bia ta un kos spesífiko e ta otro bia e no ta spesífiko. Ora e ta spesífiko hopi bia nos ta laga e advis di e spesialista bai. Si e tin ku prevalesé pasobra nan sa dikon e ta bai ayanan. Hopi bia den kosnan di kanker ku eseinan nos sa ku nan sa ku na unda tin ku bai. Si no ta e tipo di kosnan, anto tin e e punto di, por ehèmpel, e e nan mi djis bòlte un un hende ku nan ta bisa di Bonaire bo tin ku bai Hulanda, bisa no ta Colombia mi ke bai pasobra einan mi tin mi mi tal mi konfiansa ku tur esei, mester tin algu mas ku esei pa nos por aprob'é. No ta simplemente locual ke. Anto einan nos tin cu wak e verwijzing. Ta besey akinan hopi bia mi no por duna duidelijkheid, pasobra e verwijzing ei ta dicta. Te ta determina. Si. Ok, pero e ta posibel. Ta besey mi ta bisa bo cu por ta el a yega y pasa, pero si mi bay wak e verwijzing mi por splica dicon. Dicon el a haci. Ok, lo bo ta splica e motibo. E motibo, pasobra mi por bisa awoki e koki ta standaard cu abo por yega bin exigi No unda bo tin ku bai pasobra abo ta bati mao paso bo ta makamba fa ami ta kiko no mi no por bisa esei. Ok. Keep this in mind nos ta sera ku den next por otro siman kisas mi ta pidi bo mi ta bay puntra bo specificamente pa bo prepare tin desperdicio den nos cuido medico? Desperdicio ke men ku sèn ta wòrdu usá ku de facto nos por a tene pa nos mes. Mi por duna bo respuesta awoki, pero mi ta kere mi duna bo awoki nos no ta yega. Nos ta pasa nos. Si, nos ta pasa. Lokual si mi ke hasi, si mi tin mag, please, m'a bin pa mi pidi e aseguradonan baila huntu ku nos. It takes two to tango. Si bo tin pregunta bo no ta komprende, yega serka nos, anto please tin. Nos mester di bosan informacion. Mi tin cu bin bek pasobra na un otro programa si m'a splica e rol di nos case managersnan, anto ki importancia ta cu nos aseguradonan tin contacto cu nan. So si esey cana bon, nos por evita masha masha tanto problema mes cu awor aki hopi hende ta experiencia ifo. Ok. Entonces esey ta importante ora lo bo tende e dolor cu e ta pasa. Entonces bo ta bisa te esaki ta un case manager esaki. Correcto. Si bo dun'e solamente teoreticamente bo ta comprende. Manera te ainda nan ta comprende cu ni nan por bisa nan nada. Con uno nan tin cu bay ta certificado a bisa bay. Nan ta comprende cu gezaghebber antes ta No, pero awor cu bo bira mi ta kere nos yega na e punto cu nos tin cu cera e programa. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.